Чӑваш Енре педагогпа наставник ҫулталӑкӗ старт илчӗ. Кӑҫал Раҫҫей педагогикине никӗсленӗ Константин Ушинский ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитет. Ҫакна тӗпе хурсах Раҫҫейре педагогпа наставник ҫулталӑкне ирттерме палӑртнӑ. Уяв Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче иртрӗ. Чӑваш Республикинче 20 пин ытла педагог вӑй хурать. Ӗҫне кура вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшне тӗрлӗ шайри наградӑпа чысланӑ. Апла пулин те вӗрентекенсем татах та кирлӗ. Паян Чӑваш Енре пилӗкҫӗре яхӑн ваканси пур. Математика, вырӑс тата акӑлчан чӗлхисен, физика, информатика тата кӗҫӗн классен учителӗсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ҫулталӑка уҫнӑ май ҫамрӑк специалистсене вӗренӳ отрасльне явӑҫтармалли мерӑсем йышӑнчӗҫ. Сӑмахран, ятарлӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлессипе ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Кунсӑр пуҫне пӗрремӗш хут ӗҫе илнӗ ҫамрӑк специалистсене пӗр хутчен паракан тӳлев пама тӗллев лартнӑ. Чӑннипех те питӗ паллӑ ҫул. Шкул ӗҫӗнче ачасене воспитани парас ӗҫре вӑй хуракансемшӗн ку, паллах, пирӗншӗн питӗ кӑтартуллӑ. Ачасен малашлӑхӗ, паллах, вӗрентекенсен килет. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫак пысӑк кӑҫалхи пысӑк ҫул пире малалла аталанма ҫулсем уҫса парать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул тата паллӑ. Мӗншӗн тесессӗн Константин Дмитриевич Ушинский 200 ҫул тултарать. 175 ҫул тултарать Иван Яковлевич Яковлев. Эпир мухтанатпӑр ҫак Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑрса ун ятне мала ҫӳле ҫӗклеме май пуррисем. Вӗрентекенсене Чӑваш Енре малалла та хавхалантарса пыма палӑртаҫҫӗ. 2023 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа республикӑри педагогсен професси ӑсталӑхӗн конкурсӗсенче ҫӗнтерекенсем 50 пин тенкӗ хавхалану укҫи ҫӗнсе илме пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Павел Иритков.